Karibu. Webare kwombeka. Webare kwombeka. Ngyezaho. Tikugyezaho. Oku nikwo kwa munonga mbwenu. Akatebe nkako. Niinyenda kushutama. Jwara mask ninga nyowe ngijware. This is the first time to reach at your home. Most welcome. Okay, thank you. Ruhanga ayebare kukuha akasente okeetereza kandi na n'amagyezi aku aine abazaire nabwe naaremwa kwombeka. Mpora mpora. Iwe torikukiba ngu haine abakaba abazaire kwonka Baingi. atakubaasa kukora eki. Tikyorobi. Tikyorobi. N'embabazi. N'embabazi. So karibu. Naataha. Long time. Long time. Nkureeba. Nkakureeba nkahi, nkakureeba nkahi last interview yaawe neha nareebire neha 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 manager wa president. Yaaya Rwakiturumuka eby'oburiisa yaha okandeeba. Nyowe nibanyeta Safari Mugyenyi ndi meeya wa Wasanga Town Council. Niinyenda kutwara omugisha ogu gw'okusiima Omwami Farouk n'okusiima Fatwes TV ahabw'okuhika hoona hoona omu bwire bwona. Eky'okubanza niinyenda kusiima Ruhanga otuhikize ebiro ebi twaba tukiriho n'okusiima ebi turabiremu na challenges n'ebirungi ahabw'okuba challenge nayo neetuha eky'okushoma. Twataaha omu biro bikuru, twine enshonga nka ishatu nkuru. Itwe nka Kisanga Town Council, Kisanga Town Council neeruga omuri Kiruhura District kandi neeruga omuri Nyabushozi Constituency. Niinyenda kumanyisa abantu ngu twine ebizibu nka bishatu. Eky'okubanza twine obushuma bw'ente. Mbwenu ahi ngambira omu Busanga Town Council twahitsya ente nka mushanju ezi barikwiba nyekiro nibatwara emwe ibiri, emwe ibiri. Abantu nimbashaba ngu barekye kukingira ebikopo, bakakingira esihaani, bakakingira entebe kandi ebirikugura entebe n'ebirikubabaisaho bakabiraaza bitakuumirwe. Mbwenu ninshaba abantu ngu bongyere obukuumi omu nte zaabo, ninshaba aba LC1 bamanye abantu baabo, ninshaba abakukwatwa aha by'okwerinda boona bazoore amaisho abashuma babamanye, turebe ngu twarwanisa ahabw'okuba this is economy, economy yasiisikara eihanga niritabanguka. So ninshaba abantu boona abaami n'abatari baami twimukye tukuume amasyo gaitu, turaare aheeru ahabw'okuba abashuma nibaraara nibagyenda itwe turaara tugwejegyeire. Itwe omu ihangwe bagwejegyera itwe turaara nitukora. Mbwenu ninkishaba omu kiro kikuru omu tureebe ngu at least twayerwanaho ebintu byaitu tibyahwaho. Ekyo naakiheza. Ekyakabiri n'endwara ya covid. Twaza kuza turi omu biro bikuru abantu bariyo nibataaha abarikuruga nkahi abarikuruga London, abarikuruga America, abarikuruga Kampala bariyo nibataaha. Eky'okubanza niinyenda kusiima gavumenti ya National Resistance Movement ahabw'okutugyema. Ahi nkugambira nyowe nkaanye orikugamba naateereza ebikatu byangye byombi na family almost harimu abaana abarikuburayo kimwe kwonka omubazi tigukaizire. Tushaba gavumenti ngu nabwo abantu abarikuburayo ekikati kimwe bagureete. Obundi naitwe tukaaza aha busita nk'agandi amahanga agu nkuhurira kandi nkuhurira na purezidenti yaakigambaho. So niinyenda kusiima His Excellency the President na Ministry ya Health n'abanyamyoga boona abarikukora omu Health ahabwo vaccination egi erikugyenda omu maisho. Mbwenu ninshaba abantu ba Sanga in particular n'abantu ba Kiruhura in general aho niho ndikukoma n'abandi abakuba nibandeeba ab'eihanga ryona ngu tuze kwegyemesa ahabw'okuba gavumenti nikyo erikugamba. Oru orundi orugambo manya vaccine neita abantu ahabw'okuba yo eri ey'okubaita twafiire. Mbwenu ensi abantu boona kufa iwe okagumaho omu nsi wenka nabwo nooba ofiire. Mbwenu murekye kuza omu rugambo mwimukye muze kwegyemesa ahabw'okuba polio bakagigyema. Obushero bakabugyema. Whooping cough bakagigyema, tinkureeba eky'omutaano ekiri ahari eki. Ahabw'okuba tihariho mubazi ogu turikukorera aha kyaro kyaitu. Ekyakashatu ni general kwerinda, eby'okwerinda ebiri general. Turi omu rutaro, Uganda eri omu rutaro. Ninshaba ngu abantu mwetegyereze abantu. Batabani baitu, barumuna baitu, nyowe nkanye hati batabani bangye nangwa na baijukuru bangye, naimwe okwo banyaanyakwimwe, batabani baanyu na baijukuru baanyu bari aha rutaro. Orutaro nirurwanwa Abanya-Uganda n'abaana baanyu, ni banyaanyakwimwe, ni baashwentaimwe, mbwenu mubashabire kandi mubakwatse. Abaakuba nibatarakira omu, mubakwata. Nambwenu niinyenda kusiima ekikorwa eki naashoma omu mahurire eky'abantu ba Kabale abarwaniise abasirikare ba Rwanda ababaire nibaataha omu Uganda bakabateera bakabagarurayo. Niinyenda kubasiima ninshaba na Purezidenti bwabahikira bo ahabw'okuba egyo niyo patriotism ei turikuhurira abantu kwerwanaho. So ebintu ebyo bishatu. Ekyakana, niinyenda kwendeza Sanga Town Council in particular ahabw'okuba nirwo rurengo rwangye na Nyabushozi nangwa na Kiruhura yoona ekiro kirungi. Niinyenda kusiimiraho abo abatungire ebintu birungi omu mwaka omu ninga emyaka ey'enyima, ababaire promoted aha mirimo, abatungire amaka, abatungire esente, abaine amagara marungi niinyenda kubasiimiraho Ruhanga. N'okushabira abo abakuba barabire omu bizibu obundi tibeemeirwe gye omu by'entaasya, omu by'amagara n'omu mbeera ya butoosha. Tubashabire okugumisiriza nikwo kuzaara okuhangura kandi Ruhanga naabamanya. Ekyandi eki ndikwenda kusiimiraho gavumenti ya National Resistance n'omubazi gw'ente gw'okwozya. Niinyenda kusiima Omwami Tumusiime for the first time Abanya Uganda batandikire kuteekateekyera aheeru ya bokisi. Abantu ku barikugira sente nyingi bateekateeka kwombeka za hoteeri, kusiika amandaazi, kuteeka za chapati. Hapaana. Mbwenu niinyenda kusiima Abanya Uganda abaine factories na industries kukora obusente bwabo bakabureka omu ihanga ryabo. Mbwenu niinyenda kumusiima Mwami Tumusiime munonga, munonga, munonga. Kureba ngu nawe aimukire yaarwana aha matungo gaitu. Naayebare, niimuhagira kandi niimusiima, ayongyere n'Abanyarwanda abandi bamutoye. Niinyenda kusiima Omwami Ben Kavuuya, nkamureeba aha TV nibaigura fakitore y'eby'amarwariro. Mbwenu kuri noogira ngu ezi zaahoteeri zoona ezi ezi turikureeba omu, nazo nizeetengwa nizeebare. Kwonka bazite omu national park kwonka amakorero hati nkareeba omu mahurire ngu factory ya Ben neeza kukozesa abantu 200 hati abari employed on permanent basis neija kuhika omu bantu 1000. Eya Enos tinkumanya abantu abu eratware nituba nitukyendeeza na economy neeba sente negaruka omu economy. So nimbasiima munonga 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 munonga. Niinyenda kusiima Omwami Rwabwogo, eizooba akaigura fakitore y'enyama hariya aha kageeti. Abo abantu nimbasiimira kimwe munonga munonga munonga. Abantu kukora ebintu ebi barikukora nibareeba n'obu barifa bikagumaho, bikayamba abaana baabo n'eihanga ryabo. Ahabw'okuba Omugaiga omwe ninga babiri tibakutambira eihanga. Kwonka fakitori 300, fakitori 1000, industries, nizo zitambira eihanga. Ahabw'okuba abantu nibakoramu, batambira amaka gaabo, bashomesa abaana baabo. Tutunga eki barikweta human resource. So niinyenda kubasiima munonga. Niinyenda kugamba aha by'obwegyese. Twaza kutandika amashomero kurugiirira aha puroguraamu ya gavumenti. Ebintu biri disorganized nyenka nimberebera. Abaana bonka hati tibakimanyire kushoma ekikumanyisa tikumanya ngu nibaki respectinga n'abashomesa. Kwonka byona abashomesa baitu nshaba gavumenti ngu ebahandoringye gye, ebongyere aha bushaara bahandoringye abantu abo. Niinyenda ngu abanyabyanga buri omwe yaakutuura Mumanye ngu amashomero agu mwine omu byanga byanyu n'agaanyu, ti ga Museveni, ti ga heedimasita, ti ga chairman LC3, ti ga meeya. Mwimukye mutware abaana baanyu omu mashomero, murekye kutsigaho amashomero gaanyu. Mukabatwara Mbarara, mukabatwara Kampala, mukaba reero okiija okajuma eishomero erya kyaro ngu tirishomesa. Kandi shi rishomesa oha nainga nooha oraarikwatse? Iwe omunyabwengye owaakubaire nooyebembera abandi, waakwata omwana waamuta Mbarara? Mbwenu abaana baitu ku turikubata omu byanga byaitu, na mbwenu waareeba omushomesa orikushomesa aha ishomero atainemu baana be, ogwo omushomesa bashemereire kumubinga. Amakuru gaakyo eki arikuheereza abo abandi, Ni nk'oku orikureeta eby'okurya eby'obutwa okabiheereza abaana b'abandi abawe okabaha ebihuriire. So ninshaba abanyabyanga, abeebembezi, LC1, LC2, LC3, LC5, abo aba gavumenti ab'emishaara, ba CAO, ba DO, murekye tushutame enshonga tugiheereze aha ishomero. Abazaire nibo barikwita eishomero. Twegyese abazaire bareete abaana baabo bakuratirire abaana baabo. Niinyenda kusiima purezidenti aha bintu by'okwerinda kwonka pooriisi ekimuremire. Pooriisi ekiine omurimo muhango munonga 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 munonga. Pooriisi neetugarura enyima omu kucondooza, pooriisi neetugarura enyima omu biragiro, pooriisi neetugarura enyima omu micwe. Poliisi netugarira enyima nkaitwe abakuba bari aha omu byanga byaitu. Nkanye chairman wa security w'ekyanga nikuba ekiragiro nikigira ngu chairman LC3 ninga meeya niwe chairman wa security. Kwonka oshanga ntaine bushoboorozi bw'okurecommendinga ngu omupoliisi ogu bamwiheho ninga bamupromotinge ninga bamudemotinge ahabw'okuba nakoragana na banayinki kandi abindi ndi charge waabo. So ninshaba president Museveni ku akureeba ka video kangye aka, eishomero karigira PTA, senior kegira board of governors, amahe kagaine amahe amahe gaine barracks amahe gataaha omu barracks nikyo gaine bakama baago, corporal naaba nategyeka lance corporal, lance corporal nategyeka private kwonka police etaaha omuri banayinki. Muronde security committees zaitu z'aha magomborora ezateirweho zitegyekye abantu abo abakweta abapoliisi ahabw'okuba nibasiiba omuri itwe. Tugire ngu eri n'eizooba ryaitu rya security ery'okugamba aha poliisi, tuhe recommendations tumanye ahu ziraaze. Tumanye kandi recommendations zaitu niziza omu nkora. Kwonka hati omupoliisi naakushobeza agaruke akukwate ahabw'okuba ekihome n'eki, report toine h'okugita. So ninshaba Purezidenti Museveni ngu ekintu eki akiteekateekyeho, police should be checked by banayinki themselves not the not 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 Ochora, Kampala, not regional aa ahabw'okuba these people live in civilians so tokagira ngu baceekingwe abapoliisi bagyenzi baabo no tikikubaasika. So banayinki abakuba barimu nibo baraije kuheereza banayinki ekitiinisa bakamanya ahabw'okuba nyowe hati aha nimba nimbareeba. Police bond manya bana inkye mbabashaba emitwaro ikumi emitwaro etaano mwana inkye aija nairukanga ati omuntu wangye babaza kumumpa kwonka narembesibwa sente zenki ati police bond hati ekyo ninye nkukimanya president takukimanya commissioner takukimanya regional takukimanya DPC takukimanya mbwenu ahabwenki itwe abakukimanya kandi twine obushoborozi bwabantu mutakutuha obushoborozi bwokutegyeka abantu abo. Tukakora recommendations tukagira tuti ogu ngu n'omwana murungi omu police ku yaanaija aha takaryaga nguzi mbwenu twaba nitushaba imwe abakama ba police mumupromotinge areeberere bagyenzi baabo. Ogu omuntu mutakamupromotinga ahabw'okuba ebiro byamazire aho omwaka gumwe ogwamazire aha ninga eshatu niwe niwe problem aha bantu mumudemotinge. Ogu ngu you know tukarecommendinga mbwenu ninshaba president nimanya ngu ekyo nikikorwa president ninga executive ei barikweta executive. Niinyenda twaza kutereera eihanga Uganda kutereera ahabw'okuba pooriisi yeremire kandi emyaka 35 in fact buri kasheeshe nikyeyongyera kuba kubi. Tinkuhamya ngu pooriisi eryategyeka pooriisi ngyenzi yaayo. So murekye amahe gategyekwe amahe ahabw'okuba amahe gataaha omu barracks. Pooriisi etaaha aheeru etegyekwe ab'aheeru. So ahaby'okwerinda nibyo ebyo, pooriisi yoona eri disorganized, teine mashuta, teine piki, teine motoka, teine eki eine. Kwonka naitwe abaakubaire nitukwatanisa nayo ngu tubibaheereze, tibakuturespectinga ahabw'okuba we are not, they are not under us, we don't control them. Titwine desk y'okureportingiramu abapooriisi aba misbehavinga. Ninshaba Purezidenti ngu atuteereho desk egyo ahabw'okuba toka, hati nibagira anti corruption, noreportinga omupooriisi omu bapooriisi? Tokuripotinga entaama omu mbuzi, byona nibiba nibishushana. Turipotingire twara. Omwe akashoma nawe, ondiijo bakakora kumwe aha police station emwe. So nikyenda ngu hagire another body ei bakuripotingamu ebikorobero bi police ekukora abantu. Ky'aha muheru, ebiro bikuru nikimanyisa okushemererwa ahabw'okwija kwa Mukama waitu. Kandi omu kushemererwa tihakuzamu kuteera abakazi. Omu kushemererwa tihakuzamu kuguza esente za sizoni, kurya esente za sizoni zoona okaziheza. Ogure ohingire ebihimba byawe eshaaha ikumi, ekiro kikuru waarya enyama nk'otakagiryaga, buri muntu waamugurira otwenda, iwe wenka waaraara omu baara ngu n'ekiro kikuru. Hapaana. Ekiro kikuru nikimanyisa ngu naiwe waaba mukuru. Mbwenu omukuru ayetwaza nk'omukuru. Esente zaanyu muzibajetinge gye, abaana bariyo nibagaruka aha mashomero n'ebindi bintu ebizibu byaitu ebi tutaha nabyo omu maka. Ekiro kikuru kitatutsiga omu problems. Abakazi banyu nyenda kugambira abantu boona abakureeba abakuza kureeba TV ya Fortress TV wanonda kuruga omu bworo baba nibenda ngu bakwete omushaija wamagyezi wanonda kuba omwebembezi hereza omukazi wawe ekitinisa. Eizooba ryokuhereza omukazi wawe ekitinisa nimbarahirira omu izina rya Ruhanga ndi omukristaayo toriremwa kutunga. Ahabw'okuba babiri nibakira omwe. Kwonka waareeba nookwata omukazi waawe eijaga, noomutambatambika, noomureebesa esheshemi, egyo eka terigira busingye, naiwe wenka toriruga mu bworo. N'obu orikuba oine ebintu omu maisho, kwonka omu mutima n'omu mutwe noija kuba oine stress. So mukwate gye abakazi baanyu n'ebintu ebi Ruhanga, egyo eka n'eya Ruhanga ti yaawe, it's a must. Ahabw'okuba abantu abashaija abandi baine amaryo ngu eka n'eye, kandi shi ka yaaba eri eye obwo okareeta ow'enki? Okareeba ngu eka tokugibaasa wenka, waareeta omuntu ngu mukwatanise. Mugire emicwe, mwerinde Covid ekiriho, murekye kukora emishango, okeshanga ngu ekiro kikuru kyakukozesa omushango, muhurire ebiragiro, reero ku turireebana omu mwaka ogundi tushanganemu tuhuriire, tukuratirire ebiragiro bya gavumenti, mukunde muvumenti, ahabw'okuba reka mbagambire, Naatungire ogwo omugisha. Gavumenti ya National Resistance Movement ebintu, ekintu ekitakubaasa kugiihaho ni violence. Manya ngu waakwata embundu waayeshereka omu kishaka, manya ngu waasiiba waija wanshanga aha nshutami wanteera eisasi waita omukazi wangye. Ebyo nibisaasa abantu kwonka tibirikwihaho gavumenti. Mbwenu mwaba kwenda kwihaho gavumenti ya National Resistance Movement, muze omu bantu mubeeshengyereze, muze omu karuuru. Mutegyereze emyaka etaano gavumenti eri omu bushoboorozi, emyaka yaayo etaano ku erahweho, mwehandiikise mugambe ebi murikwenda kukorera abantu. Kwonka murekye kutubonabonesa, mukabonabonesa eihanga, nk'abo abu ndikuhurira abakwita abaporiisi, nk'abo abu ndikuhurira abakuteera, ebyo byona nimubonabonesa families kwonka ti gavumenti. Hati ekyo niinyenda ngu mutaanise gavumenti na families. Omurenzi aite owaabo taita eihanga. So mugire emicwe mirungi. Ab'amadiini murekye kuza omu madiini nka fashoni, waaba ori omusiraamu obe omusiraamu murungi okuratira ebiragiro, waaba ori omunyakatoriki nikyo kimwe, amadiini goona nigashushana ahabw'okuba nigapurikinga ekigambo kya Ruhanga. N'ebyo ka mbendeze ekiro kirungi, Ruhanga abandindire, omwaka musya murungi. Mwebare munonga.